Hari ni saya nak terangkan pasal phase diagram. So ini adalah contoh phase diagram. So first kali saya nak memperkenalkan poin-poin yang penting yang kita kena tahu. So first kali A. A ni kita panggil sebagai triple point. Okay. Triple point ni is a point at which the three line representing solid, liquid and vapor in equilibrium. Okay. So di fasa mula-mula ni kita akan jumpa fasa solid. Tengah-tengah ni adalah fasa liquid dan di bawah sekali ni adalah fasa vapor ataupun gas. Okey, yang titik C ni kita panggil sebagai critical point. Okey. Apa yang berlaku dekat critical point? At this point, liquid gas become indistinguishable. Maksudnya, selepas saja titik C ni, kita tak boleh membezakan yang mana satu fasa liquid, yang mana satu fasa gas. Okay. Phase boundary ni, line that separating region. Okay, for example, line AD ni. So, line D to A. Apa yang berlaku dekat line DA? Line DA ni di mana solid, okay, fasa solid dan juga fasa gas, solid and gas at equilibrium. So, maksudnya kalaulah dia berada dekat betul-betul atas line, bermaksud solid dengan gas akan berada dalam equilibrium. Equilibrium maksudnya akan berada dalam keseimbangan. Okey, apa yang berlaku dekat BA? Okey, dekat line BA pula di mana solid and liquid at equilibrium. Dan A to C. Line AC di mana liquid and gas at equilibrium juga. Okey. So sekarang apabila dia berada dekat A dengan B ni, line A, B ni kita panggil sebagai line melting point. Okey, di mana melting point boleh berlaku. Kenapa melting point? Sebab solid berubah menjadi liquid, ataupun kalau selain pada melting point, kita juga boleh panggil sebagai freezing point. Sebab apa freezing point? Sebab liquid bertukar menjadi solid. Okey. So sekarang dekat line AC, apa yang berlaku dekat line AC? Line AC kalau kita tengok perubahan dia adalah liquid menjadi gas. So maksudnya line AC ni adalah line untuk boiling point. Line A to D. Line A to D ni adalah solid terus bertukar menjadi gas. So line AD ni adalah line untuk sublimation. Okey. Phase region, okey, kita ada phase region iaitu kita ada fasa solid, liquid dengan gas. Dan okey. Ada dua phase diagram yang kita kena tahu, iaitu satu kita sebut sebagai positive slope dan lagi satu adalah negative slope. Okey, positive slope adalah contoh carbon dioxide and others elemen lah, carbon dioxide ke, SO2 ke. So, kalau benda lain selain daripada H2O, dia adalah positive slope. Hanya H2O saja negative slope. Apa yang kita maksudkan dengan negative slope? Negative slope ni kalau kita tengok, kita punya phase diagram, dia menghala ke arah kiri kat sini. Okay, kalau ini tengah-tengah kita, so line ni line tengah. So, maksudnya kita punya line ni berada ke arah sebelah kiri. Semua elemen akan berada di sebelah kanan. Maksud saya ni, dia akan menghala ke arah kiri. So, ini solid, sini liquid, dan sini adalah fasa gas. Kalau untuk semua elemen, dia adalah positive slope. Positive slope maksudnya, kita punya phase adalah ke sini dan dia akan berada ke arah kanan. So, maksudnya perbezaan dia adalah dekat sini. Slope ni. Sama ada dia mengarah ke arah kanan ataupun dia mengarah ke sebelah kiri. Okey, ni solid, ni liquid, ni gas. Okey. Untuk syllabus kita kena tahu perbezaan antara slope carbon dioxide dengan H2O. Sebab carbon dioxide dengan H2O ni dia ada sedikit anomaly. Okey, kalau kita tengok kepada carbon dioxide. Okey, boleh dikatakan semua elemen atau point dia adalah bawah daripada 1 atm. Kalau kita tengok ini triple point kita, di mana solid, liquid dengan gas bertemu. Ini adalah triple point. Kebanyakan elemen, triple point dia mestilah bawah daripada 1 atm. Kecuali untuk carbon dioxide. Kalau kita tengok carbon dioxide,
triple point dia berada pada 5.2 atm, lebih kurang 5.2 atm. Itu adalah perbezaan ketara antara carbon dioxide dan juga liquid. Satu lagi disebabkan oleh dia punya slope. Okay, sekarang kita nak tengok contoh tutorial question nombor 3. Ini soalan tutorial. Okay, the normal melting point. Okay, ni keyword kita. Normal melting and boiling point of SO2 is 200 Kelvin and 263 Kelvin respectively. So, kita ada satu pada temperature 200 Kelvin, satu lagi pada temperature 263 Kelvin. Okay. So, bila dia sebut perkataan normal melting point dengan normal boiling point, dia akan berlaku pada pressure 1 atm. Ni memang tetap. Kalau disebut perkataan normal, maksudnya pressure melting point dengan boiling point tu mesti berlaku pada 1 atm. So, katakan saya punya 1 atm di sini. Okay, ini adalah 1 atm. Okay, so its triple point temperature is 198 Kelvin. Okay, so kat sini pada temperature 198 Kelvin dia akan mempunyai triple point di mana pressure dia adalah 1.7 kali 10 kuasa negatif 3 atm. Okey, sebelum tu saya terlupa, paksi kita kena label. Paksi Y kita adalah pressure dalam unit atm. Paksi X kita adalah temperature. Boleh juga dalam unit degree Celsius ataupun dalam unit Kelvin. Mana-mana pun tak apa. Okey, so sekarang saya dah letakkan titik. So, bermaksud triple point kita akan berlaku pada 1.7 kali 10 kuasa negatif 3 dan pressure dia adalah 198. So, katakan di sini titik untuk triple point. Okey. So, lepas tu saya juga ada pada 1 atm 200 Kelvin. Okey, contoh kat sini kita punya titik untuk melting point. Dan mana kalau 1 atm pula pada 263, contoh di sini saya tarik. So, kat sini adalah titik untuk boiling point, normal boiling point. And its critical point, okay, dia bagi kat kita critical point adalah pada 430 Kelvin dan pressure dia adalah 78 atm. Okay, contoh saya tarik 430 Kelvin. So, contoh di sinilah. Okay. So, biasanya soalan suruh kita sketch. Okay, so kita plot lah kita punya graph ni. So, saya akan dapat, okay, triple point adalah titik di mana solid, liquid dengan gas akan bertemu. Okay, so kat sini akan cantum. Okay, kalau kita tengok, dia adalah merupakan positive slope. Okay, sebab kita punya graf kita mengarah ke arah kanan. Okay, dekat sini sama ada korang nak bagi sentuh terus paksi pun tak apa, tak nak sentuh pun tak apa, tak ada masalah. Okay, so kita labelkan fasa. Ini adalah fasa solid, ini adalah fasa liquid, label kena lengkap dan juga ini adalah fasa gas ataupun vapor. So, saya labelkan. Okay, ini adalah titik untuk triple point. Okey, ini adalah titik untuk critical point. Okey, dan dia juga mention pasal normal melting point. So, kat sini adalah titik di mana akan berlaku normal melting point. Okey, manakala titik di sini akan berlaku normal boiling point. Ingat, normal melting dan boiling point hanya akan berlaku pada 1 atm. State how SO2 gas may be sublimed directly to solid. Sublime ni bermaksud perubahan fasa daripada solid kepada gas melalui fasa liquid. So, kita kena sublime directly to solid. So, maksudnya kita boleh tengok fasa di bawah fasa sini. Di mana SO2 sublime directly to gas, okay, at temperature. So, kita kena make sure temperature dia adalah di bawah, below ataupun less than 198 Kelvin, and pressure dia, kita kena make sure pressure dia adalah below than 1.7 times 10 to the power of negative 3 atm. Tutorial nombor 4.
sketch the phase diagram of carbon dioxide dan juga H2O. Okey, macam saya kata tadi, untuk syllabus kita kena tahu sketch phase diagram untuk carbon dioxide dan juga H2O. So, untuk carbon dioxide, triple point dia akan berlaku pada negatif 57 degree Celsius dan juga pressure dia mestilah pada 5.1 atm. 57, negatif 57 dan juga pressure dia pada 5.1 atm, di mana pada point ini adalah point untuk triple point. So di sini kita punya triple point. Kita just nak sketch saja. Okey, dan critical point dia berlaku pada temperature 31 degree Celsius dan juga pressure 73 atm. Okey, 73 atm dan juga pada 31 degree Celsius. Okey, di sini. Dan kita kena ingat, carbon dioxide ni dia adalah positive slope. Okey. Hanya H2O saja negative slope. So, saya akan dapat bentuk kita adalah bentuk beginilah. Okey. So, kita just sketch. So, di sini adalah fasa solid dan di sini adalah fasa liquid dan di bawah ni adalah fasa gas. Okey, salah satu kegunaan carbon dioksida ni adalah dalam peti aiskrim. Kenapa kita gunakan carbon dioksida atau kita sebut sebagai dry ice? Carbon dioksida ni kita sebut sebagai dry ice dalam peti aiskrim sebab pada pressure 1 atm, di mana solid akan bertukar menjadi gas. Dia tak melalui fasa liquid. So, kalau kita buka peti aiskrim, kita akan dapati macam wap, macam gas yang keluar. Sebab pada sila kat sini 1 atm, solid akan change to gas directly without liquid phase. Okay? Tanpa melalui fasa liquid. Untuk phase diagram untuk H2O, kita diberikan data. Kalau tak beri data pun, korang ingatlah certain maklumat sikit. Okey, triple point untuk H2O adalah pada temperature 0.01. Pressure dia adalah 0.006. Okey, kat sini kita punya titik untuk triple point. Critical point dia berlaku pada temperature 374 atm dan pressure dia adalah pada 218. Okey, lah di sini lebih kurang. Okey. So, normal melting point berlaku pada 0 atm. Okey, katakan di sini 0 atm dan bila disebut saja normal mestilah berlaku pada 1 atm. Okey, dan juga kita juga ada triple point. Triple point dia adalah pada 0.01. Okey, katakan di sini triple point 0.01 dan pressure dia adalah 0.06. Okey, let's say lah di sini adalah 0.06. Okey, jadi triple point saya di sini. Okey, so ini adalah titik untuk triple point. So, bila kita plotkan graf, okey, triple point, ingatlah triple point adalah titik di mana solid, liquid dengan gas bertemu. Dan kalau kita tengok fasa H2O punya phase diagram, dia mestilah mempunyai negative slope. So, kita just sambung saja titik. So, saya dapat lebih kurang beginilah bentuk graf saya ni. So, di sini adalah fasa solid, ini adalah fasa liquid dan ini adalah fasa gas. Okey, di mana titik ni adalah titik triple point. Okey, yang di atas ni adalah titik untuk critical point. Okey, dan ini adalah titik untuk normal melting point dan yang titik yang kita sebut sebagai normal boiling point. Anomalous behavior of H2O that resulting the difference between the phase diagram of carbon dioxide and H2O. Okey, kenapa phase diagram untuk H2O adalah negative slope? Reason dia senang saja, because of ice is less dense than water.